Yeah. I sound so about game. One game, Panama boss is here. Hi, everyone. Hey, hello. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. I'm a child, baby, Bia, Obia, a war. Baby, Bia will share me a free beer. Michia obi biara ene area way because my message edema encrophobia no. Me wa message edema encrophobia to ba. Now I share video no. Even high five. Me wa message edema encrophobinum sabre. And to join me and I share video no I ama me e wi ayede abo. And I say when ya kon e na e ka say eye Adwenepahene ni nua ba. Your message edema encrophobinum ene ewia we say Ghana fo no mu ebinom. Your message na sabe say unti assembly asia wo you just sit down na watena ase edenti na da bia Ghana for complaining Ghana for wa kwantuo mu ho ade ya ni so be hia unua Ghana ni na wan fiu ade ya ni so be hia unua Ghana ni na nka wo expect so obeboa na wa amoa. Someone who said they be a Ghana for ye can say na quiet to say ye time ye ho ye mpa ye ho asem ye true. Ye mpa ye ho asem ye chiri ye ho. Utumi nya obi na oye tuntum pa o se anka me wish ne senka ya nwu mi tuntum. Utumi nya obi utumi hia obi o se mi nya ya nka ma mawiase tuntum. Nkrofo bebre a make sa statement ne pen. Obi sunya ya wasin kaminya Ghana ni. Obi sunya ya nka meme ni Ghana fo ni agroda. Obi susu ka sem wase meme tukwanya baby Ghana fo wo me wo mo da. Abusia o join me ana wa dey. Na wa share ama me menche e wa ha sa because I was me ye na me sorry. Menche wa ha. Na sabe edienti na make say and someone ekoso near na any point says about social media. Social media uni obi nya ntokwa. Die nipa no adia yaw e na fight no. Near any mono encrophobi so omo de abem. Sabe enya asia wie enya aba social media. But we don't care. Enya obi asem. But sabe Ghana fo e de anti ne tan ya. We tan ya wo baba. Ye chiri ya hu papa because yan kasa me say sometimes u feel bad cross all your Ghana ni. Sometimes u rate me ho say me ye Ghana ni. We ye Ghana ni na utu kwan na udru baby anka wish na ne say wo me Ghana fo. E de anti se na ye nyina be hia wa akwantuo ma ho. Na ye sorry na ye fro. Ye ko twa plane ticket ni ye kwa baka ye kwa Ghana. Sauti asiye sa wo ba kwantuom na wo dru baabi a wo ya Ghana ni sa wo ni Ghana fo mo nyina mkofru plane na mo kwa he mo kwa Ghana ba se plane ko lande wo Ghana wo ho Ghana no obi abasa Africa wo di ko ni krom ba minua me ne ba Africa akọ mi krom minti mi nyine mada mi ni sa spirit no and I will not do it and me nyan so da enti mo am wish and I'm expect to say, make me jai Adwenepahene any ne yiri muno menya da. Sabe ji obi a wajimi. Enu obe hu se ni nua woni ni free kro baako. Na obi fight no. Na baye ne sa men konkwo di nipa na o fight mi kro mu ni nachi. Na me ne fight mi kro mu. Je nkwasiafo ne agimifo. Ma me ka no kre. Ji obi a na dwe nya adwuma. Eno be hu se me ni pass mesi free sunyan. Minnim na busua nim ne maame. Nanso obi ne nanya.
enti me kwa akodi nipa nachi na mene no afight mi krom ni je obi a wonni mu nyansa je obi a wachi mi eno na ama na Ghana fo bebre wa kwantu mu because obi ko report ni nua Ghana ni wa adwuma abrofo ni bisa na say wo ya sure say wo ye wo krom ni after brother ni gina o sa na nanum ato o say akwari na si wo firi mi krom but me de minim enti Ghana fo ye bekoso atan ye ho South Asia ye bekoso aye den atan ye ho nipa ya ade a enye na opese odi asem eto unua so opese wotan unua ani na watena ho na wakono wakwa support enkwase asem se unua ne wo ye wahinti ene Ghana fo dodo na bra wo mu bra wa kwantuom na dodo na bekoso abre because esan say ye ninkabomu and ye nim say ye say ye do ye ho na ye nim say ye say ye support ye nuanom eti dodo na bekoso abre da bia bekoso complain say obe Ghana ni obeye wo say obe Ghana ni obeye wo say mi ka bibi nchiro me maka na mesa kan asisu biem minisa honhom no amedane machiama menua menya bi da ne minnim ne kura meni ne free kro baako se na obedura kwantuom na onya me number no ofre me no ase sister me no na free kro na maba kro ma se ya mekwa akofa no upon the ankrofo bi dia ye nyina achi no se onya ma meti ase se wo ye me kro mu ni mekwa akofa no me support no eno ni ade anipa dodo na alake Yanyina ya titi ya kwa Ghana. Ya bedra kwanto ma ye hu ya ho se ye Ghana fo. Esa se play ba kwa ye be fa no, ye Ghana ne be lande. But ya dru Ghana awie no, ena nchichemu ye de ewom. Ni memene ne ba fro ka akwa mi krom. Me se min yi ne mada no matter what. Ha mi ni anasemu ado, sana semu nye do min yi ne mada. Na mi wia na mi nua na ye dey atna ase na yakasa ebia mi nua next time ha menye ni se ba se mayi na ma mansan menye bi da mi ni sa spirit ne da mi ni bi me kai say those times me time na me tena ye me nan fufuo ukọ community 7 na ukọ bisa wo ma on be ka chom se na na nya akọ girls ye PS omu PS Sunday na me nka ho entokwa bi kokọ si ye Lady Baku esi osi na nya akon wa ha because oma anu omuka ho no omu nyina ye namfo nanso omu twetwe wo omu ho esi ba ya no na nya akon me fe wanne minim sane awote na misisa na nipa ye ni nipa nante minkwankwa yi madamfo mo minkwankwa yi menua mo nanso esa Ghana fo dodo na da bi nyamia ankwa yemfa ni no Adwenepahene asama ekoso no utuminya ya kromufuo na oma konkrofo page enkrofo post ase na omo church mo fire nyankopon tuatua moka because esa munnim no kura na so mo se monka edia na branch ya ne dia ya mo he nipa mama bia ho ahi o nipa bia sa wo succeed in life awo ho ahi Adwenepahene na osa eno onya chance 2 kwan. Eti mamika bibincho ni age group fo no. Ni mate fo no. Oma wo mo ka akire enne wo mo be hye no. On be hu no social media nya. Omo nyina ne ho ye omahi. Eti se ne oni ni nya ntokwa. Ni krom ni betimi aba be tro nkwase a comment. Ni krom ni ebetimi aba be fra wo se oba be kira na ase he ye nyina ye fra krasi o. Yenyina ye starting from kwala abrem yenyina ebribi ya wo ya to wonu ma ne ya sha draws pen ye de na mfie yam eti se na wo sa me ni obi ko na wo ye bra panimu na wo nimme na wo so kwa ka kire ne se na mi so na wo beba ye fie na bia na me hye pante pen na wo nim nyansa wo jimi wo nim nyansa wo ye jimi fo enkwasiafo na mudi sa de ene ye nne ya sofa wa kwantuom Ghana ni bia mpeso beboa ne yanko Ghana ni na ne ye nne unua eho kire na o mpesa obeboa no
pesa obe support wunia because wadi kan e wa abrabom enti ne ho ya mohi ni akwaso no enya nwanwa so ono ana se yesa enya nwanwa se ne classmate fo e backing crofo bi se omo fight no because wadi wo manim kan wa abrabom. That's the truth. Meka no kre no sabe enkrofo bi wo wanu ma wonu wo nyina na nyini ye nyina happy to ye wonu wo nyina na nyini ye but a chance bi pie ma wo na wo kwa wanim no the more na nipa bia wo nhira dɔɔso na watamfo so dɔɔso nipa da se ni biara the more na ekwan ebie ma wo no the more na chance bi bie no na watamfo so ye the dɔɔso wo namfofo a wonu wo betena ase emre bi atwam na wonu wo na to nsa didi emre bi atwam na wo boa wo mo no se wodi kan wa abrabom a wo ye omahi. That's the truth. Anytime bia obedi kan wa abrabom bia omo feeling person be kasa wo ho eye Ghana fo osu eti se bia eye mo se ne me se Adwenepahene nye na se hwe onye na se hwe enra se me no be papa I was any audio wa bra me ne wish nyina ne se na nka me course na no ode ba me so na nka me fa no be sa record me no de akwa man krampan na nka sa me fa yanso anka me give you no ba na me mpe se obenya me voice be record de akwa man krampan ana se okoto ya se wo wi of one sa no ahwe ode papa mani panka no kranchraw na tena ase enya ba ya bia pane se obekwa akwa wo ba akwa bekwa akwa wo mienu na bia na wawe anyeye but wo dia na yeye obane nka asafa be man sako nanso social media ntu so do be man seko papa dia ware awi age ne base papa ma bra ware no fa be man nsako but obaba ya kama wa wo mienu wa wo so kwagu ware wo de be man seko na be man njaro ba no na still up to now ye nyankrofo mom nka no kre yenya jimifo bi kwatena enkrampan platform so say wo mo no kwa discuss wo bia ware enra audio na mo boy me bo Adwenepahene papa abaso na papa ni fu san ka Adwenepahene papa okoya na no boko wa give no samu nyina mo ya aselfo ana wo de ba na ode ahia wo sesa wo mpe wo ba na me wo ba na wo na mienu amame ni moja akodi no ma fa wo ba no me de na ya me ba edi na efese e wo se mu hu se nyansan kasa na ka kwasiafo agimifo munya audio no amutena asitie wo de na wo se mu hu se papa na kasa wa kanokre be ma nyansafo na kasa ntiga mu play audio no ba wo feel say wo pe bibi dia build you page enti no dia papa ne be kwa kofa ba bia wo be ba be kan we don't care papa no no ha no ono no disturbing no but we are see yanka no kre enti nka Adwenepahene eye minua ketwa na obi ne ku wo social media na makwa support nipa no na makwa na me se me de ne ho nsam obrawo enti ane ne nko kam ye jimifo minya bi da nipa da sania mimi ne ni free kro minimu no minya bi da ba wi ase mo aya ne mo free mo ben ye no mo ana mo ye nipa bone mo aya mo ben ye mo ana mo ye nipa bone ahwo ye nti se mo nue peja na mo pesa mo twene ba fom mo aya ne mo di agro mo ana mo ye bone eya me ya akra no nya obi ahio wonya bone o woni awu onfum obi a o nenso enkwaso ni mpeja nti nipa pesa ye mra nase yefa bibi ngu nani mase yefa bibi mbata ne ho because ne oye ne ho ye yeshi enu pe ema bebre wish eni se nkombenya be ma obegina kitchen aboa wo mo me nkasa boy no Olivi fake life mimi fie ha se wo mo ba Adwenepahene won na ya nua aduane mpo ma ya ne atwitwi ne amam ono agina kitchen obeye bibia sister Montana na menya aduane mamo oba bia wish ni se nkobenya be matisa
O de obenya bema oti sei. Na branso de wabo bi papa. Ebra wa bono yen kan sesi yi. Ebra de wabo bi papa. Akora no na mo no. Wabo bi papa. Na no wan wo ya ne ani bebrebe yi. Eti munya shefa atake boy no. Eti de one ne yiri ye nyina ya mo fe. Nanso munya binti. Obi bompa yesu wa pawari o. Obi nso se ye kwagu obi awarere Nyankopon chia muka. Tawuti mi gu obi aware emma wunya aware da. Sabre obi bompa yesa Ewrade ma minya aware pa. Ewrade ma minya kunu pa. Ewrade ma minya yire pa. Obi anya bio. Obi nso se megu no. Obi nso se ye kwagu no. Obi nso se ye ba plane se wo so dia no. Wani gie na be dane ware ho. Jigana fo ye mu. Oma yen ka no kramate. Mo amuti social media. Ene ni kwan se wane na se hey. Efie bia ni wan tokwanim. Abrochire hawa hu. Sa wa ba abrochire na wanya ase ubi no so obe hawa. Emema bebre problem no. Obi timi kofa ne baba ba abrochire. Be ma hia ne baba no opese o ware no. Nanso eka pa ye betamato abema no. Emema bebre abamu buye. Minim krachi bi oba abrochire be hia abaya. Akwala ya wuni kroma wo pe boy no. Boy no ko animu no. Ma me ne papa ni sije otua 18,000. Ma me ne papa ni say je abrante na tua 18,000. Enam so amanne abaya ne hre abrante no. Enkwala bebre to da ya wo amu ha o. Nanso aware wutimi ya da eye dema wo mu. Etimi dru ba bia den afena ye connect. Nanso nka nkura ya wo amu abroche nki ye connect wo mu. Odi no wanya bi. Wanya bi no kra ye be ka no kra. Me nsuro sa me ka no kro. Me nsuro da sa me ka no kra. Sabre awufo bi bompa yo. Ewrade ma ye bei onye kuru. Na dia odi wanya bi. Esa wa ma ho mpaye. Esa wo ba na nche wo fie. Eti wo hu de Nyankopon aye wo fie. Eniema bi wa anya wa ho odi o. Eniema bi wa anya na aye yo. Eti ade bi wa ho na se ye Nyankopon ne ka bo ma wuntumi. Esa nya wo na wo ka bo mu sa se na enye ye. Ye kano kura na ye nyankrofo abegu social media. Na omo kan kwase asem, omo kan ne wo mu ni. Germany ha. Enkrofo timi twitwa bo akase ato wo mo maso. Na ye problem. Muni mo de Germany ha se enkrofo kom. E wo ensew ne mo nsam. Last brother ba ko menene kasa wo se na me fra masse. Ose na se no ofra no kwase aboaten because na se ne de kwase boaten de asew ne ne fra mu o Germany abonte so na nya de ketoa afa na ne baba no one ne papa nkasa mfie 9 e wo kurom ase asew ti me so na se me ma wo ngwale me ba Germany a enye ono nko a na ekom mama yenka no kre sa mo tie kire na mu nima obi ti wa na wa hey Ghana fo ne sa ne ama no mo baby awiase ni ko mu hu ye wa hu obi ani wa ware obi ba ya akwala ya abofro because oba ni akwala obi ani wa be koso okwa akwale no and obi asusu ni wa be ware be wie a oba expect say na simbe dictate man woni fie mo ha papa no na munnim esa se munnim mo men asemo no Mom men ena munnim ne yakoso etu obi aka ne ye ne de me say mo am say me na me tire adwempa ne ne yirachi yes me jitum eye me a me yi wa mama enye ye na me ntimi yi wa mama nso so da because oma me no am free kro ba akokra ne me boa wo mo oma me no am nyina yam fru ka ba akoni akosi ye kro mo kra no me support wo mo how much more say ne me ni free kro ba akọ sauti asie una makwanto ma sa wunya yanka Ghana ni help you sa netie anytime you obenya sa thoughts no na sabi udru baby na wo pram Africa Ghana ni wa
and says a wunyam wada. Because me crom ni me yine ma. Mama support no. Men falling to a paso. A man say nyano. Nankwa siafo a womu ni adwen. A sabi omu ni akoso. Omu pese omu bre ni panase. Eti na makọ boase ye mre nase. Minye bida. Uni munyansa wa hu. Ye dru Ghana. Ni oni ne befro ba se ba akwa akomu krom. Sa nipa ne nesesa o support na bribia. Sa nipa no e nesesa o support na bribia. Ye bedra brochira. Unia Ghana ni a munyina befro play ba akosi Ghana. Sa nipa ne nesesa o support no. Papa ya ne me waso na me kra me ya me family case go police o. Me de ye court straight. Me family case go police o. Me de ye court. Me na menka ebra uba Germany ha say no. That time no so hu say ukro mu fo wa ha. Me maame o frɛ me maame. Ana wo je mua. So ti ase u free Italy ba Germany no. What dream no hu say me kro mu fo wa Germany. Eti maame hwehwa wo mu no omumwa me. Eye ukro mu fo na wo pɛ mu wo mo. Ukro mu fo ayi wa ama. Eti na me yi me kro mu ni ma. Sabe asamusi abusua mu kra na ye kan ofie ye wo fi sem ho brada ba kira bone a wasede ayaw unya bi nka brada ba ka dia poten a wasene dia ayaw unya bi nka but enkwasiafo bi ne agimifuo bi sa me na me video na nka me nyo mo den na ka me mpu wo mo mama nsan wo hu Wabra mi banya semni nima semni mu. Na mi nim ni ekoso. Mi nja wo mama wo matamfo. Yesu ufiata nipa tamfo ni fiefo. Na mona momu free yamfo na. Moko nkrofo post ase. Ekwa chwa nkwasia comment nyakopon tua muka. Because muni ne sa muni ni nyina na si so. Ena nyakopon man the sometimes because oba broche no ye young. Enya di panyin na papa no betam sika se menya connection me ba panyin no ko na ko bobra but abrantie no favor turn so ne papa hu se ono ene na busuati onya sika no se me ba wa me di betu kwan etene ne classmate fo nyina ye jealous ne mate fo no omunyini ye nyina ye jealous eye normal nipa bia me se the more na wo nyakopon hiraw ye ma wo so obi abrochire keke kura wa ba kura wanya atanfo abrochire keke kura wa ba a onya nya ne hunwie ye kura no because ye bo abrochire fo din a ye bo ne din kan eno kura ne nanfofo no omunyini ye kura tan no eno kura wo mu twahia ye nka asem papa mfa no etidi ebiem ne amu ye ni nyina enkosi aga enkonkosi aga papa na numa se me se me bo ataboga abaso die esese eja ya na ataboga ye no someone your message eh good it's a free channel cause one san kwa recording microphone on famra mo me enra of frame 1000 days me fi no kra me ana me block no and a normal call me san reject any calls because can make a camera dream channel. Now make a camera dream so I record it. I'm a mama baba on page so the only member camera dream on Miami page so. Che Ghana for mama yen share odo. Ahoya nye. Ahoya enye. Ahoya nyo. Obi boni awaya ni se me do Obama ware no. Ne boni awaya no. Obani boni awaya ni se wa share bema wasi bema we na me do no. Obani boni awaya no. Misi mi yi mi krom ni bia mada. Minisa honhom no. Enamfofo akra makoa ma wo mo. Enamfofo. Me. Enamfofo akra ma ye de makoa ma wo mo. Na nya mi krom ni a oye mi nua. Toti ase, Adwenepahene ne papa mo ye ntafo. Ne papa atakakra ene me soaba ewumienu. Enti sabe ne nuanom ewo me fie.
atakakra ene meme soaba ewu mienu mi yine masa sei oye me nua mi yine ma nya ye sabe mpredi asa mo amune ne di agro nyina waso ne mu ni agro biem ensesi a wono no onye hwe jiwa wajimi na sa life no wonti ase empepi sa wo ne nkrofo di agro a uhu wa musumanya na watwe ho no empepi ye tene beka sa wo na wonye wo na woni ma agro di sana life ne tie e wo ye Ghana fo yimu woni obi di agro no obi sign na wo mpani suban na wo twe ho a ye de to so se wo na wo nim agro di ba me wo de to me so am ya accept me ya sa type no obi a wa ba mi bia nim me wo ba mi na wo suban no ni ama bi nya me fa me distance bi a me ma wo no me distance bi a me ma wo no enti me wo ba be ye wo hi etu be ka sa me na minimum adamfo ye ba me gi atum minimum adamfo ye nipa ni mo di agro wo se me mpe wa gudie ma twe me ho ko amane ba biem afrodi o se megu wa ware na che se aware ni ti na wo be nipa no aware na wo ti akira na wo hu a efe no enu ti na wo be nipa ni sa me ko wuram na nka manya kwan agu aware no esema mu keka nyina ye no mfa munkofo papa ne mra na papa ne nkire ade kro bote bone kra na sene dia ye no bone kra ne ba ne dia ye de aye no meza papa ne so ode me wakoye case ode me nko police station me wa wonni mi bia wo ye kro mu bia munko bisa age am start ko police station na mi nya 15 years no me di 14 years Mwamu ni bia munko mikrom na munko bisa eja me start call police station na me di 14 years me ni case bia nso ani foda that's me amu tane me kasa wo phone so pa no me timi kasa sa o msa de what da no who lawyer and it's true me ni case bia ni foda enti me nko police station me kwa court yen sro police nsro lawyer so enti me wo di police threaten me enye and that's why audio about threaten me audio ni so da ho ma wa monya na wesi wo case because baby omugu no omunnim how our system ni work wo Germany here and me metimi aye complain na dey ato so o threat no audio no e wo ho baby am na mu grant me ntwam ho me dia me di audio no betimi aye no ye betimi ama me pepper spray anytime dia me share dia me spray gu anim utimi nya me because peno kure ebroche ase ya yete no oba etimi ka dia wa yesu wanim say plain sa na ebroche tete nkwala sa wote Ghana e different etina Ghana da bia ye de we mu ade na nya sa ye mani pa kwan e mo express wo feelings ye man kwala kwan mo nkasa ye kan kwala hye but obi our right abroche ni akwala ne papa esto stove na papa ne de nsa kwatale so ahwese eja na do e na hye papa na papa ne tiem asama akwala ni jina ne papa ne choka cha ne se etu nim nyansa se wo so eja no do nsa ka e be hyew wadi ne papa tem oni na tem ba se ye Ghana ya be ka se wadi ne papa tem o ko twajan and papa ne so jitu mu se ade a wo ye no o deserve se ne ba ne ka sa asem ne kire because wa soja akwala ne jina wa ka ba ka chen se fa unsa nka e na nso wa soja na ado nsa kwatale e na ahyew eti wonim nyansa se wo soja no wo de wonsa tale a e be hyew wa so akwala broche ni akwala kan se mu e kire ne papa ye ma kwan ya kan ya se free tete eti Ghana fo dodo na ye bombom chebo adwene nya adwuma ye ni confidence in every sane amano enye sei enkasa menye sei na ye kan wo hye ye timi kan nipa voice ehye ma won kasa eti akwala ni nya wo be kasa o odru ba bi onyo be express no na so want to me because ya kana hye wo ya akwala ka wanu tum ene ni kwansa wo kasa ye dia tete Ghana fo amadodo na ye bom abroche mema bebre wo mu gina ho joli je se ma da ne mema ma wo mu je e ma
dane mema ekasama womo because ya ka woma hye obi waro oba untumi nkane nhye our voice our ano ade awde di na enye ne de no owo ho kwan so otumi ka bra boni kwadu wadidi matam waye mi say but ebi ni ho na wutumi de wo ba koma na tamfo nipa wa mo na wo ba ku wo social media na nka ayo obi anka nipa ne fra wo na wo si free me so kwa menti social media no wa ba be pemenu masam dia ko social media ba want to me anye obi aba muade o ene we muade e Ghana ni bia muade e yesa Ghana fo ye nyina ye muade o enti nyawo nkwa wo ba na muade o na sa media me ma media me chene so ana ma sore untimi fa sansa mfuwe nko me ma me owo manim enko kan jane se ne ba muade nto nkoto ne nkyene because ye ni nipa bola ye ni nipa bola ni atu nipa wasai atwene so sa wo ba krampo na nkwan bi so a enya wo twene bewo uchine bataw na wo de ne kasa kire na wo de won sa ne nam ne ho na wa krokro wo ba no na nea wo beka atwa wo ba asum e kai sa danfo bi a me kofa aye me me fo danfo na wo nya mepam adanfo bi a me ne ko nante ye a me bua ne ma ne ba aburo kire oya santini me ana me no di agro na msubini uni agro be na mapam eno ko fra me ma me na ma mi sinti menya dai enti me ba nti me me ba ni dio me ma mi sinti menya dai yes that's my mother me ma mi nti me hye me say ni we nko kasa da me ma mi nti me mfo ase say madam fo abeka asem enti oba betia me ana no me ma mi sinti menya dai oba me ba na do ba say o ye na danfo na ne wo so oni wawie e de abiem me kura me no ni contact bam eti me ma me wunya sa chance no be se me teme ma me so ana ma sorry how says say wo makwan anyway mu ade dia wonu ba bepe wonu masem no nimu no unim se ne wote e onu de ogu ade yes me ya ade komewia ento wo ma me ma me obua na grant me ento obia ni wa ne ba nansu ni ne hu o obia ba nansu wa ne ho nanso mento wo ba nanso da enka wo ba nanso wa bonten da obia ni wa nansu ni ne ho firi ya ma menom ni ya papa no mu nyina nanso wo mo ho but wo ba nanso mento da ade abone Adie boni so obi se ma ware oba me do oba me ma mansan wo se wo banko ana me do e hye wani monyam kafa wo ho se masina mi nya ne de wonya me ba ne basa kafa wo ho fa tu wo ho ene ma enya ya nko be nya be ma ne se so te sa Adwenepahene be ma wo obo ne ho modi wo fie ni ye nya o ebi ni ho enye common e mema wo mo ne ma epre na abu wo dia wo ba na wo mienu wo kunu wo se mi ko gu aware me pesa me ba ne ya bontu mo amonka de aka ti ya nya jimifuo bi sisi America honom kwasiafo bi omuni mo amon so hye wo mo support baako wo wotu ano imi yi table crack €10 when $10 when you agesa because you need capre $10 when you agesa because you need capre Shamuma yanka no crunch ya wo no cre etise ayi abonyoma you know na nkrofo bebre ti me pretend say yanka no cre because me kan no cre na asimesi nkasa me hu biem me kan no cre na asimesi be feel say me yi nama me kano krana asimesi eneme nanti biem enu nti krofo bebre ne krofo nam eno mo pretend me pretend da menye me ni time na me wu ntimi nya me hu
Utumi nya me hu no ma pretend ese me no obi nante because me kan okra nipa ne be twe ne ho afiri me ho enti me nka nokre me nya saade no enti among Ghana-fo ye ne nkrofo na ma ye enti me nka nokre ade a wadamfo di adamfo we no enye nanso se obie wa no ka bia adamfo we be twe ne ho afiri wo enu nti wo nka nokre no enu an ye de nam enu na Ghana-fo ye bre yo ba wo pese se wo ko dro kontuo mba bi na wo kire wa Ghana ni mu aw because onya no kwafo Ghana ni timi nya dai amuaw abrochire wo nua Ghana ni betimi akwa akodi tokai ni achi kura so ne be fight etia wo nua Ghana ni kura adwuma obi betimi akwa Serwaa kire chef se wonyi wo mfiri ho menye Adwenepahene oyemi diem menye na nya china sawo nyo mi yine mada sana samumpo na nkenya da me support no sana me spirit tie mitimi yine ma sana samumpo na nya da me support no na me wia me ni me nua ketwa na ye de akasa instead of some ba betina abonten and what he say and onye and why you say no menye me support no because say you kodrum kranya me ni nyina ba fro baas yakoye kurom eye kuroba ko eni nyina de ka akwa wuramo enye say ye dru Ghana awie ena wayi fa ha o me se wo ma me ni wo mu free kuroba akokura mako ama wo mo me na me kopa enye social media so say me nkonto Tambia me ya the type I'm standing for the rights. It is obi sisi obi a ube hu na magina na ma fight am nipa no. Eno ni ade a sa suni na wo me mu. Ebroche nyina ya ade a meye. Minya hu so obi pe so sisi obi pe. Ube hu na makwaje sa ntokwa no. Na ma fight am nipa ne se nipa ne fight for the rights. Minia sua sa de no. Sa ne de bua nipa. Men passes you, me kaisi I started Dutch course. Na Eritrea ni bi. Ghana ni sister bi enyina ne ne work class. Afe se sister na de eche. No obeko school na ade wo frame. Se na nya aku obeko school enne. Se me kasa me nkwa sister ni nko school. Because ne yonko Eritrea ni peso otena na ni je so. Onu Eritrea ni Africa ni no a wonya kala kakra no person o kire sister ne se asa da bi o twetwe sister ne kan ade no wantimi ankan ya no wo sere no de nkone nkrofo ti esim me stopping one time mo jai school no within 2 weeks me stopping Eritrea ni no e mo jai school no within 2 weeks o jai school no within 2 weeks. Sauti ase ya kwa mankrofo because se obi ntimi nya bibia ye mfa nani mu nya form that's me sana metie ada na kara me so me ntena ofa me se nwu mebo ba me fighting ma Ghana ni minim se wo ye Ghana ni ye dru Ghana me ni nkokro ba akusu o wo ya santini nanso me koma no kopim salad nani kan school because I go school na so obi tu na ni si wo so sa wo ye kasa kan ade na wa we school no kran timi nko biem me koma no me ma Eritrea ni mo mu jai school no afem oni madam for Bakuti area ohu ni bia kasa there was a time me come madam for no wo ohu me obeba bi ni nam senya me a oni pasa ye wonu ne ho apesa me kasa ne ho ba me se me ma ne kwan Eritrea ni na nu ne ho a ohumia opesa me kasa ne ho keke batu nua Ghana ni be yiwa ma obekwa akọ join ne sankrofo no na nko ma twetwe wo na fa school na wo kwa nkra na nka wani nka enye nipa nyina na ni ma de o Ghana fo no mu binom ebekwa akọ join ne say ye be ye say ye nua na ni nka ene ye nyina ye nne ene ye kuro na ekobone ene anigi a among us ye nni Ghana for ye ni anigi o ewa ye ho ye miti a ye sre keke ye ni anigi because ye nka no kre because ye njina for no kre ye pretended do
See ebe kanu kracha ye ni asa dia wu ye yinye no. Ye be ko. See ebe ko support it. Na ne on bringing ni nua Ghana ni down. Na on ya Ghana ni po na aso ye ni sei. Na bonti su ni dia dia yi. Osu pe better Ghana, e better Ghana ni ye nyina ye enjoy no. E better Ghana ni ye nyina ye chopping no. Because Ghana ni kwa ni nie gyina se obetwe no ma na mfro da. And the same thing and ebe what your politicians ni musa. Politicians do ombe ye Ghana minor na omo ye no. Any day bia president bi obebe bia de wo gyina ho opposition betwe no. Eye Ghana for yesu. Mopa mo me change president for 20 million thousand. De obebe bia eye the same. Ada no ba be san me ho akọ ene ya mplan ne ya ntwe ne mra oba da be ya wono nesesi odi kan e ba ni sai wono akola kitikiti we no akọ nanim ene wo se ye ni sei ene ye nne e beta Ghana ye nyina ye be chope na ye be koso hate ye ho hatred ai wo Ghana for mu ye be koso atan ye ho till thy kingdom come. So ase ye be koso atan ye ho because you mpeno kore. Una asuni obi anya ntokwa wo social media. Fighting no. But uni ntokwa bi akon. Uni ni padodo amuni wa mo seno mo nkasa. Uni ni padodo amuni wa mo ni no mo nkasa. Se wa ba abrochire. Ena wanya ba wa abrochire wo pe. Ena ne maame ne papa de bo atoso. Enka wa ba wu sa aso no kura wan we wu ne kura unhwe nanim biem. Yetime de boa toto ye maso. Abrochire nse unum bi o ware wo mama, o mo pese da bia woda ne akwala ama wo mo. Because adaya wode ne ba abrochire na waware no. Etiase se wo ye akwala, ba bia be hye ndia ye samasa, bebe okodi just said dai e wo ha ne ayi kro pese na abeso akogu ne fie ma no. No, ye nya ne sa. Ye nya ne sa Germany ha sei. Enso be brabra bo mo de tia no no. Germany and so for bebre. Esa so ade ne baba abrochire ama waware ni nti. Ubesanya ya kwa amano. To webra me. Ena kofa webra me. Ena medidi agu angwa sesa mra me. Ena ankoto nsuo mra me. Ena adai. Eti waware o. Eso na mo bi baba waware ni nti. Da bia oda so ya akwala. Na so obi se me dia me makwan. No. Ma bra bot se broni ma ware eya me ne me yire ne me mma me da se me provide ama me yire ne me mma wo ha oni sai e dia na pese wo hu amuma wo hu awani abre mo amoti wana munnim se ne Germany ati amokeka bi mo kama no tum na boys na wo mo ba ya ma me fodo wo mo ma ba no boys ne sofa wo ma awofo ne wa ha no omo sofa omo ntumi nkasa omo ni ano because omo de omo ma ba abrochire ena omo ba omo ba hia wo omo ma na wale wo bi yetimi twaboa nya kuma ma ni tua eso still o ware ba na oni ahoto o ware wo bi baba wo beta asase e wo se wase ne kotoma o ware wo bi baba wo beto kai wo se wase ne kotoma sani ya no abrochire fo no mo nse onum binom obi ware wo baba obakwa koto asase kra e wo so odi ni sika obi nya yanka asew no wo ya adwumanya sika kra fa mra nase na nasi momu nkipi wa wonti ase okobie wa no kasa ye muru ya akum wanya amane na ye nya Ghana fo a wo mo no wo nkosa situation ni bi mu da situation bi o ho na wo nko mu bia o menjeji obia because unko bi mu ebia won ware yo ebia wo ba brocha so unya mpena o enwu se ne maamefo ne tie obi wo ho ampena keke kura no wo be som na wa ya wo be pa ba se unya be ma kukodrufo na nya dobi na awo ma ba na wo be jai abrochefo nse unum bi no ye be yusu se ayi no una ba yi wo mu fie bibia me say soma ewu hie nyina wo no de be soma wo
Wama wo kroma tete ho. Nanso asansa wo ba sa one ne ba ne betwe mpena no. Wo adwuma mu kura ne ade soma to wachi twɛn. Wo ti adwuma mu no na wo soma a wase e de ato wo twɛn. E na apon adwuma afa ha. E na apon adwuma afa ha ye we bra me. E na apon adwuma ye sei. E na amfra office we ma me. Obi baba ma ba aware a adai. Mommy and Kano Crancher Ghana for mammy for ne papa for ayeye. Mama man quine, no one worry. Namon tonight and I'm from Pai Bonta Womachi. Na boys and woman swam for 1 man woman. And mamma no musanya chance about broaching, woman swam a young croft 1 ma. Obi wa roba wa masu about some, while massa ne plans in Unessa saw the bachelor. Obatas as yes, I said. One was a quad discuss it. Ubato cry as I said, watch them which I was it. Unya si cabina the better baby, I was so, Oma was who said me was said that ho. Aday, ya bre. Dear Benya just and I just swear we have shuffle. Why one share video near the Emma. It is our message we Emma Crofobino. Monsieur Emma Wom, no cry, mean, Tiasam Baby didn't drop because Obian to me, me, and I'm a rabbit now, baby, dino and tro. And I mean pretended that me. Baby, I make her. We are down for na me no nam. Now we suba me ni nyo. Now me ball gallery, my ball gallery. But who farm so our father because me yes I nam for now. Me mark kind so before when you munchichi form. Now me go on social media. But so who me wa bontia. Me cook me kosa but me go on social media. No. Social media the same me because me the type me person be standing for the right. Because me fear me standing for my right. Even me mommy anim, my boss anim, I have to stand for my right. Sana me man so they hear me, and they are true. Me baba kana gi achraw. Oba kana gi dey achraw, and what can so your right. Me to me can voice in your day enche. Okay, come on my voice I dey ashesa. I was me dum besi ya. Me dum besi ya Nyankopon ye dey. Enshira obibia wa utimi join me wiawe. Enti mo fa message ne ma enkrampan say. Onsu ne ho. Onu no hia. Adwenepahene ne yire de omo de they are still in love. Omo ti aware ase. But onu nkrampan onu na onsu ne ho. Na on watch ne back. Ne o se wo ye no. We mu enka wo mo. Se omo ni doma wo mo ho de a. Ene nke ye problem. But omo do wo mo. Onsu ne ho. So anu so obenya oba obedo no. So anu so betimi ati sika aware oba enu na hia wenya weapon me kofa wase anu masama ba enye weapon enu ntumi fight enu ntumi nyehu enu nye weapon adai mom peno kore me de maka me make it clear even si eminu aketua Adwenepahene no eminu aketua yedru Ghana ne menini nyina betena ka ba akum ne akoye kurom o tames ya betina ka ba akum ene yakoye kurom entimi yine mma sa wonti ase a epo ne na da ho no kona kotwa jatum na hye sa o se me support Adwenepahene ne yire na wonti ase a ko na kotwa ja atu epo mu na hye because me dru Ghana me ni no ene na yire nyina fro ka ba akon e de kosi ye kurom se santan opon se ye wo fie nom egugu nkran ye besa akoye kurom na so ye fro ka ba akwa ye nyina ye kwa kosi o ye kurom sa minti time me kurom ni da never enti mona Adwenepahene free kuro sa ni youthful age sa ni mate for boys and girls na mukwa nkrofo post asia na ye se mukodi na temgo because wakosura jamo that's the fact wajamo wa ase ho eno oba asoro eno oba yensu we make wakonanim enti ehun time ehun jealous ena mo de kwa nkrofo post asia na mo chira ena Adwenepahene oti say ena ye nimu no nim de onim no obi afiti nkwala brem no onyini ye enti ye normal no no ni papa free nya ska ye ne me kai those times ani papa provision store e wo ye krom okoye krom those times ni papa provision store kese store danya kese mienu na ne ya kan bom provision stores na enwumre enkosia won be che the whole town wonom omo mu chinkosia na adu nyina wonom ko gina chinkosia ni papa free
nya ska ye ne enti wonye obi ano obi kan woda form ana wo mo oni di obedie e no obeka sa me kire na se ne papa free be provision stores e wo ye krom stores akese mienu na ya bie mienu ni nyina ya kan bom e du kire na se anu a kire na se se den onu no oni madwuma ni so onu no ye ne papa ba panyin a wode ni wura adwuma yem et wo ye obi a wo pa adwuma o ye brefo obekọ no onu ankasa wo boa ne papa ene ne yere mu no amu chichi bom provision store akese wan na so oni mata boga provision store ahwo ya ye musa yare muni nipa ni free kro baako enti mokọ agimifo post asia na mo type ene what to say ene enim no wonim na ne to da so wonim no no sha tare wonim no onko school no onko school na wo fie dem ye nyina ya wo yagu abusua fie mu ye nyina ya ye free ye kromo bia ni wa na ni fie na nya abusua fie mu no ote ye abusua fie ni ya bro 1000 because ye fie na so ena me na asefo nso ye bro 1000 ye ne ye ko ba ku ko fanto kwa ba ye nyina na ye ko sana mi fie ni ye tie ye konta fo ntokwa ba ku ko fanto kwa ba ye nyina obi a wonimme bia wo ye kuro mu bia nim se sa fie we se ba ku ko fantokwa ba efie wo fo nyina ne kokontokwa no sa ne yetie etie ye yiye nuano mo mma ye nto ye nuano ma sawram sa bontenso fo mfa wo mo nya ne o mo pe ye ko me ene na madwo papa omo mu ni mi nyina nim se madwo na ye because e bia na want na fie a moye maami niama ne sa niama no ena bia na ye fie ni ye doso meme nana ne mane ne nana no nyina ya twa mu more than 150 ya boro me nana ohu nana otoso 9 ansan wo tie ye fie de ukofa ntokwa ba meme cousin ba ko wono na the whole town police ni bia ntemenche no Look of power sem na ko fantokwa ba na ya sa mi nia we na ne koye na ko police station amusu so betimi a chene de na bade ya so betimi a chene de na bade ya so ti ase aha na ye no ye nyine ne na ye dwo se si a ye dwo me we sheme papa ba ko rest in peace on police for che no disturb wo mama the obey case say yan chinin ntum no what if you so na yi me papa na me gina police station kwaya na o twan me papa nua no ye yi ni pie ya na ye mienu ne ye ko no ne ye san H street me say me majo because me mpesisie that's me so who say me ko a na obi sisi obi na me mpesisie because me support asisie ntu ba say me ni abresa me ko a na obi sisi obi enti na me support ne ye sisi no ese say me ko ginam na me koma no munim ye yo media ye fie na aso enti me ma sha brother de na fie yem na ya hello Alaine yeah oh okay Montana say meba now my man call we no vanat mat no okay maybe I'm a friend no what's this? Is that about here? Tell your bro to me brother on disrespect Becky papa da me say muti e kire munim enye bibia ene ye be kasa na so ye nkasa ensam ne de nya bibia ne ye be kasa ye nkasa de ye nim na ye nim ye be kipi say sane ya tu ya num sane ya lock ne ma bi no sa eda ene ma bi be gibum no mo ana mbaba be ye witness me chira sisi o me life me chira sisi so wo come na me si me fi wa ho ma jo na masesa me komi kro na go bisa fia me frim na go bisa wo ma wo oba besia ka be ma to wo sa wo bo na wo ho ba bo na ma na ho odi nyina bi aka so oba besia e ka be ma to wo so wo bo no
Yeah, you come police want you. You also need me be me 14 years na police. You be a case. Now the whole town also before I go police station no. Ubekwa kwa yi case na Jimmy nana ono ye typist okronim Jimmy nana type letter no. Me go police station be any for that because me need me rights. Me nim kwasi asem. Ti before me wu se mani abresa me ne wo kono na me nim se me dipem. Enti be fight yo. Munjai na munim nipa. Ye nyankwa. Wa kwa we ya wu si wonu ma wo no ni mo left and right wu abrabo ano. Share. Obusa fo ye me di mo si ye Nyankopon hye mo nyina. Me ye nipa papa da bia meka. Me se me mpa me no me mpa wagoro na me mpa wagoro. Ba me no na ma me mo bi nsu nsisi da. Me fight ama wo sa that's me. Nyankopon hye mo nyina obusa fo me di mo si ye ya. Eti no asam no sana mo ti no social media nya sa na tie. Obunase because any obune papa no sa na obunase me aso no cross the mko police station because eno agwa be pemenu masema recorded their command crampan abo na me so kam de be man ni style bia bi by instead of some de menu masem be man crampan on the page so there ene me amba betna aka of friend I'm saying me fan am block you know and of friend normal call sir and I'm sending the call the to rejects and no baba oreme etutia eyamia o call so no me the to rejects me ne how because umpe no kre aka no kra kire wo bedru Germany na wo pe ukromfo ama o maboa me ma wo friend no me mo asem we say so da and then I make on my platform yeso wo bedru Germany na wo pe ukromfo aboa wo no me ma me na wo friend wan kwa nkofra kwa na ote America na nne wo si wo ngu wase ani mase wo ngu wo ba ani mase no yesi ni patamfo ni fiefo eye no kra toti ase eye true kwan ya wo de nipa na faso kama bontin su ni nye na wo betisim na fight ma wo ba ene wase bema ma bontin su ni en fight wo mo na be fight bi se shame ma wo kwan ma fa me ba ne ma se ani munya fom but rather no wanye uwia na kwa kasa kire wase sa na ba tan yo ene obia ni wa ne ba yo ye nyina ye stubborn nenso o maame uwia no atwon no akasa kire na wa krokro sa na ye tete mma sa na ye nkwala ene nkwala na aba no se wanya sa su no ene wo ba betu agyaw wo ba nkasa wo ho se wo pe wo ba wo ho a shes papa edu ba bia wo ba no kra na aye mfomso wo ba twena ben wo na wasa krokro no na wakasa kyense na wo benya wo ba ene sa na wiase na ekọ ene nkwala na eba no obia mpeso obia betietia ne fa hodie so enti sa wo pe wo ba de a wo twenwa de ben wo na wo de ne kasa kire ba sa wo ye ne he de a wo pushi no ono so pe ni wuwe ono so pe na sumdue ono so pe ni peace o fu se wo disturb me imagine sa wo no ba ti fie na wo kasa bebre kra eya ne sa wo na efe no me boa about time for egu a wo kasa bebre o ka wo ba ni bebre a o fu sa wo disturb no o hia ni space how much more say wo ba wa ware na asimbe kan wani mi be yo say ha ya awo ya o ma ba Nyankopon